Mano la nga aldaw nga awan ito, nagruot met dito. Baas, kadi kabitmo? Diay, iti kubo. Uy, Jason, naibati ta, di nagkua tayo di kua. Minsan. Ay, nagwara met itoy. Siguro, nagtamtambay kayo man toy na, ah. Di, ah. Punta kayo, talaga, agad gamit to. Okay, uray ta katoy. Naka-ready met gayam, ay. Tutok lang gayam, ay. Oh. Oh, malpas ta panahon na, mabalin nga kuatan, mabalin nga pagyananen, pinagdakkel met ten. Sakto ata. Mapirdi adin a nagbabassit na kinarkar. Tantiam mo na. Ito lang met ti kurang nan, ki. Sa may apura ti tindamon, ta makautang kami. Di ba, Say? Una. Apo, baro tawinen, utang pay lang, agbalbaliw kayo met ten, ah. Yeah. Kasi kami talaga. Ang patimatan. Wen. Ti teknik na ti garamid ti tudok, no babassit a tudokem. Ay, paspasem ngarud. Sila tudok, ti paltat, ah. Sika, Dimsay. Sige, mas nang maya. Ano met ti New Year's resolution mo? Sumsumputakon. Madik araramiden kadi madi nararamidek dati. Dapat lang, ah. Ay, dapat aramidem, ammo nga ibagbaga. Yeah. Wen, ah, aramidek talaga diay. Sika ngay, Joe, ano met ti New Year's resolution mo? Adi met lang, diak ar-aramiden a diay nararamidko idi nga madin. Wow. Oh, nasabalen nga kuan, ta, ano na yung baga na. Nasigarot. Di, ang mga tao nga ida naaramid na nga madi. Yung nagbalbaliw mo, eh. Ay, kua. Iwasak ti agpalampas nga aginuman. Mabalin a di siguro. Kayat mo tamay? Wen, ah. Sibli. New Year's resolution garud. Mga pang mano nga aldaw lang, tas agsubli man ay. Waldaw, namon. Basta, nagkat ko basit. Di ba? Sige lang. Unay ka, Nanjo, balbaliw ka, basit lang. Dapat sagadimon. Yeah. Sige, balbaliw akon, sagad. Diak maipangako. Ania met ti resolution mo, madi pay sigurado. Ania di kunam, Dimsay? Nagadu met nga isnan. Basta, resolution, basta dasyon na yudin. Sika met, Bak, ammom la garud nga adda bukalnan. Sungag-sungaw. Ay, winaya, nalipatak metten. Pasensia ka na, Dimsay. Kabaw sa amin ti tao, lumakayen eh. Nagitudok kan, Nanjo, ta adda ti maobra tayo. Namalpasen. Sika, Dimsay, garamid ka ti banban. Jay, Jay. Sige, tudok nga tudok. Ah, makaadu. Sige, tudok ti kuan, barbecue. Ay. Patingngam met ata no mayat. Ay, sa balat to yan. Marigreg man, oh. Nakakabit ni nga to, ala, ah. Amo bagyon. Bak, ania met ti pasidam kaniami damdama ni Dimsay? Adu ti masidatta, so di kayo madanagan. Ah, tama. Ti kayatko kaniam. Di na kami baybay-an. Sana all. Tama, ti kayatko kaniam, napaspas ka kay ubon. Siyempre, ah, nakangegakon ti kua. Makanen di. Talaga sagsagakon, ah. Kasi ano, pobra ka, dapat bagam ti makan. Una, no nakapsut ti sustansia di pa kamo, kakapsut mo lang agitudo, di ka agubra. Okay. Amo, dapat inum na damdama. Isaw. Paspasakon alallalon, ata no, intayon. Una. Ata ti paglaingam. Mano nga aldaw nga nabakante naginum, ta nakabaybayag kanto magawawid. Una yun. Nawawanakon, Bak. Ammo, Manjo, nalaka-laka tungtong. Basta dati mayala. Ania problema, day? Yes. Paisaw, pwede mo katanda, ma? Ania pulutan? Nakangngeg ka la ti arak. Pulutan man ti damdamagim mo. Kakit di umuli dyan ni ta may salpakay. Sige, umuli akon, Jo. Yaw mo ati, anay. Oy. Ato lang ni, lasatin ni. Okay. Patay. Una ti pagulyanan. Una ti pagulyanan. Ay, apo. Agrugi tato yan. Ay, gunggunggung pay. Atoy, mayaten. Oh, yaon. Pantay na pantay ni, oh. Haw. Ay, last. Basta na parte na, no? Gay, gay. Oh, pamatok ko lato, ah. Mati. Hindi. Naglapit mati ko na tutok na. Sige, dua, lalayam. Bukid mo. Ah, say, bambamaw. May kabilan. Sakto, ah. Okay, plaster ko lang ata, oy. Yao yung tuta bambanay. Mabalin nga agikarga toy, nalpas ta bubongnan. Wow! Oh, narunusan. Yak mo ta bambanay. Ate. Oh. No. Galing mo, ah. Wow. Gagam, tamang tayo. Ayun niya. Sige, sige, awat. Teka lang. Naku, isalim ata igid na. Ano, nagriga mga isang bungay. Sige. Ito na eh. Bitamon. Po. Laing banban ni Dimsi, ah. Oh, Anjo, di ka nganga. May kantang iwak mo. Di sina gaminen eh. Ate na, last ate yun. Dimsi, pertama na ta, mabisin Anjo. Oh, last ate Anjo. Tali lang ate, ito bumabakon. Yay, ay satan, bumabakan tayo, sumanganan. Gay, bumabakon. Ay, apo. Ayos. Sidings na lang eh. Pagbit lang atan. Ay. Tayo mo, tay. Urayan tayo ni Dimsi, ah. Kaya mo bumaban. Ay, apo. Makita naglansaan natin, ah. Uy, di. Ay, apo. Kasano bumabat to yan? Delikado ate, ah. Ay, ah. Uy. Oh. Nata ni Dimsin. Daw. Dan, mabisin ako. Uy, sakto. Ay, lang tayo kita gamit, baka mapukaw pa ito, eh. Eh.